Wel, ti wedi bod wrthi'n sgwennu caneuon am chwarter canrif bellach. Ie. Sut wyt ti'n, twyd, sut ti'n dal i gael yr ysbrydoliaeth i sgwennu? Dim ysbrydoliaeth, yw. Mae jyst rhywbeth wedi wneud. Jyst yn wneud e, wel, falle, sy'n byd arall i wneud, weithiau. Ti'n stuck yn, rhywle, mewn rych, a beth wyt ti'n wneud? Dwi'n wneud o'r pethau, dwi'n peintio, dwi'n wneud modeli o llongau hwylio. Mae rhaid ti'n wneud rhywbeth, achos ti ddim yma am byth, mae'n jyst cyfnod byr. Y ti yma, so ti'n gweld hwn, ti'n gwybod beth yw e. Wyt ti'n sgwennu o be wyt ti'n weld? Ie. A dyna math o beth ydy? Ie, beth dwi'n gweld. Am flynydde o'n i'n sgrifennu bod ti materion dynol. Ond nawr, dwi bron bod hanner can blwydd oed. Dwi wedi mynd dros y bont. Dim lot o amser dal i cymdeithas, achos mae cymdeithas yn pydru. Felly beth ti'n sgwennu amdano fo dyddi yma ta? Wel, dwi'n mynd i ysgrifennu achos mae'r cwbl lot miwn fan hyn nawr. A mae rhaid i cael e mas. Oes yna unrhyw werth mewn ti'n teimlo, oes yna unrhyw bwynt i beth ti'n sgwennu os ti'n gweld beth i'n meddwl? Wel, straeon. Just hanes o bwti rhywbeth, rhyw cameo o rhywbeth. Dwi'n treio wneud rhyw fath o cameo mas o rhyw profiad neu rhywbeth, rhyw lluniau dwi wedi weld y mwyd ar y ffordd. Mae'r delwedd yn gallu fod yn llwyth ar dy gefn. Enghraifft, ti'n gweld bobl ifanc gyda mynd o gwmpas yn really outrageously dressed, a prynu dillad i gyd o Oxfam shops o pethau, a lliwio i wallt. Ond rhywun fel fi, mae'n anodd achos dwi byth yn mynd i torri'n wallt. Achos mae hwn yn addewid o'r 50au, neu o'r Apaches, neu rhywbeth fan'na, abos, aborigines, achos dwi yn un o'r un, abo Cymraeg. Up the abos!